Libération wlán ló ɖɔ mɛ jí ɖé ní ɖɔ bónú to tɔn lɛ́ɛ yě dɔ̌ ní ɖo jɛ mɛ ɖo nation mǐtɔn mɛ. La Presse du Jour wá ɖɔ jour élɔ́ ɖɔ jí ɖé nǔgbó wɛ ɖɔ gbé ɖo 24 heures, consensus retrouvé autour des dispositions de l'article 24 e ylɔ́ lo wa lɛ́ɛ yě lo ɖó gbe jí bó mɔ tɛn bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó se ɖě sí bɔ yě dó voté règlement intérieur yɔ̌yɔ́ ná. Ɖó 25 ans, règlement intérieur yɔ̌yɔ́ din ɔ́ tɛ́ tɛ́ mɛ. Ɖɛ̌ mi nu député démissionné sín groupe inscrit e mɛ ɖu yɔ é sán ɖɔ ɖě mɛ káká lo có ná fó mandat tɔn ǎ. Énɛ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ. Tout membre d'un groupe peut être destitué à la majorité des deux tiers. Ényí ɖɔ jí ɖé mɛɖé tíin lo ɖo gbɛ̌ta ɖé mɛ, bó nǔɖé bló wɛ ɔ́, ényí mɛ atɔn wɛ ɖo fínɛ́, mɛ we ɖɔ è nǐ ɖe sín ǎ ɖe sín. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé ɖokpó ɖokpó mǐtɔn ɔ́, yě ní yá wǔ tunwun. Matinalement wɛ Matinal ɖe tɔ́n, bó ɖɔ jí ɖé toví Benɛ́ɛ lɛ́ɛ, nǔ e ɖo nǔ ɔ́ mɛ é kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Le groupe parlementaire désormais constitué par parti politique représenté. Ɖɔ mɛ jí ɖé toxóɖɔgbɛ́ta e ɖo fí énɛ́ bɔ é assemblée ɔ́, yě dɛ̌ lɛ́ɛ ná nɔ bló groupe parlementaire yětɔn lɛ́ɛ. Énɛ́ ɔ́ ɖé yě yí gbe tɔn. Din ɔ́, a nǎ tɛ́n tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé commission permanente lɛ́ɛ ɔ́, yě vɔ́ yě dɛ̌ lɛ́ɛ bló, yě ajouté yě dɛ̌ lɛ́ɛ alɔkpa ɖé, é wɛ réajustement énɛ́ ɔ́ yě bló. Fraternellement wɛ député lɛ́ɛ nɔ kpɔ́ bó bló bɔ Fraternité ɖɔ mɛ jí ɖé mì ní ɖe tɔ́n, bónú toví Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě dɛ̌ lɛ́ɛ ní ɖó mɔjɛmɛ nǔwiwa lɛ́ɛ tɔn, mɔjɛmɛ nǔwiwa lɛ́ɛ ɖo décentralisation sín kan mɛ ɔ́, mǐ ka ɖó ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Ɖó projet d'appui aux associations nationales kpódó locales kpó nú collectivité locale mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě jínjɔ́n ayǐ lo lɛ́n nǔ kpɔ́n. Union européenne ɖíe, IMF ɖíe, kpódó équipe ANCB tɔn kpó ɔ́, yě dɛ̌ lɛ́ɛ jínjɔ́n ayǐ lobo to bɔ alɔgɔ́ e nǎ bló nú yě lɛ́ɛ é ɔ́, yě to nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, bɔ é jɛ hǔngbé bó jɛ gangbé bɔ è fó, bɔ é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé è nǎ dó gbe nú nukɔntɔ́ e nyí président ANCB tɔn é, Luc Atrokpo, reconnaissant. Hǔn amɔ̌ ɖɔ mɛ jí ɖé yě dɛ̌ lɛ́ɛ ɔ́, priorité nɛ́ din ɔ́ è blǒ nú décentralisation. La Priorité ɖɔ jí ɖé nǔgbó wɛ, yɛkan énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ mi ná to ɖɔ mɛ jí ɖé Benɛ́ví mǐtɔn Luc Gnacadja é wá ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí ɖé décentralisation ɔ́, yě ná tɛ́nkpɔ́n bɔ é ná nyí nǔjɔnǔ ɖo afɔgókɔ́. Énɛ́ ɔ́ wɛ ɖó ná nyí défi ɖaxó e rupture mǐtɔn ná bló ɖo nation mǐtɔn Benɛ́ to ɔ́ tɔn mɛ é. La Nation ɖé wɛ ɖe tɔ́n bó ɖɔ jí ɖé Benɛ́ví lɛ́ɛ ɔ́, yě dɛ̌ ní tunwun kpódó autorité gǎn mǐtɔn lɛ́ɛ kpó. Autorité gǎn mǐtɔn lɛ́ɛ ka tunwun ɖɔ mɛ jí azɔ̌ ɖé lɛ́ɛ nyí toví lɛ́ɛ tɔn, bɔ è nǎ wa nú yě. Wɛ ɖɔ jí ɖé ali gosín Misesɛntó káká lo gbɔn sɛ́ jɛ de nú bó yi Zɛ̌ é ɔ́, yě ɖó ná bló ali énɛ́ ɔ́ ɖó bɔ é ná mɛ. Hǔn acɛkpikpa gbɛ ma ɖɔ mɛ ɖé, è kún ná kpá ali ɔ́ bó ná bló. Le gouvernement mise sur la qualité et la durabilité des ouvrages, ɖɔ è nǎ bló bɔ é ná dɔ́ji. La Presse du Jour ɖɔ mɛ jí ɖé gǎnhɔnyitɔ́ ministre ɔ́, é kpacɛ nú alixo xɛxomɛ ɔ́ tɛ́nkpɔ́n, é tɛ́nkpɔ́n lo ɖɔ, bó ɖɔ mɛ jí azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ yě ní kpɔ́n énɛ́ lo azɔ̌ bó ní mɛ, bɔ é ka gosín fínɛ́ é, akántɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé, é wá ɖo ɖiɖɔ wɛ nú bɛ́ mɛ lo nɔ nɔ tɔ jí, bó nɔ bɛ́ agban gbɔn tɔ jí, gbɛtɔ́ gbɔn tɔ jí lɛ́ɛ é, ɖo ɖiɖɔ nú yě dɛ̌ lɛ́ɛ wɛ ɖɔ mɛ jí ɖé dandan ɔ́, yě ná kpɔ́n, bɔ ée nyí mɛ e nɔ bɛ́ gbɔn tɔ jí hwenu e jǐ ɖo jija wɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, mi ma tunwun ɖɔ jí ɖé gbɛtɔ́ kútɔ́, gbɛtɔ́ kútɔ́ nɔ wá sukpɔ́ a, ɖó sin ɔ́ nɔ yi jǐ. Hǔn gǎnhɔnyitɔ́ ministre ɔ́ ɖo ɖɔ ɖé ní tɛ́nkpɔ́n, bó ɖɔ mɛ jí ɖé gbɛtɔ́ ní ma sukpɔ́ gbágbágbá ɖo tɔjíhún lɛ́ɛ ó. Le ministre Hervé Khemè alerte et appelle au sens de responsabilité des usagers. Quotidien Le Meilleur, mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé Meilleur Constat ɔ́, é tɛ́nkpɔ́n lobo bló, bó tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé yě ní ɖɔ nú yě, bó alɔ è nǎ si zě dó ɖu ná, bɔ é ná sɔ jɛ hǔngbé jɛ gangbé ɔ́. Ɖě è ní ɖɔ lɛ́ gbɔn sín yɛkan mɛ, bó ɖɔ jí è ní nɔ zɔzɔ nú yěɖée lɛ́ɛ. Les conducteurs d'embarcadère invités à observer les mesures de sécurité ɖó coronavirus ɔ́ wútu. Le Matin wɛ ɖe énɛ́ ɔ́ tɔ́n très tôt ce matin zǎnzǎn din, bó ɖɔ jí è ní ɖɔ nú toví Benɛ́ tɔn lɛ́ɛ bónú yě mɛ e nɔ gbɔn tɔ jí lɛ́ɛ é ɔ́, yě dɛ̌ lɛ́ɛ. lɛ́ɛ ní yá wǔ ɖó mɔjɛmɛ. Mɔjɛmɛ ɔ́, mi ná yá wǔ ɖó, bó ná tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé Covid xó énɛ́ mǐ ɖɔ din é ɔ́, énɛ́ ɔ́ wɛ Soleil Levant Fata Musa tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé é ɖe ta tɔn ɖo totaligbé Nord mǐtɔn din ɔ́, Covid ɔ́ ko yi dɔ̌n. Hwenu e Covid-19 tɔn ɖo Nord, Soleil Levant ɖo ɖiɖɔ wɛ é ɔ́, Libération ɖɔ mɛ jí ɖé maire Nord tɔn lɛ́ɛ ɖokpó, maire Djougou tɔn, Malick Gomina, ɖó awo ɖiɖɔ ná acɛkpikpa gouvernement ɖɔ jí ɖé yě ní libérer nǔ lɛ́ɛ gěgé, bó ɖɔ mɛ jí ɖé ɖo mairie mǐtɔn lɛ́ɛ disposition lɛ́ɛ ná ɖe, bónú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ná yá wǔ wlí bó nú azinzɔnnɔ énɛ́ lɛ́ɛ, bó ɖɔ mɛ jí ɖé nǔ lɛ́ɛ ma sɔ́ gbadó. Hǔn proposition wɛ bló, les propositions du maire Malick Gomina. Libération wɛ libérer information énɛ́ ɔ́ tɔn bó ɖɔ mɛ ɖé toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná tunwun. Santé, lanmɛ ná nɔ ganjí sín alixo wɛ nyí énɛ́ ɔ́. Hǔn lanmɛ ná nɔ ganjí sín alixo din ɔ́, yě jló ná zé gbɛ̌ta ɖaxó ɖi HAAC ɖɔhun ɖokpó, bɔ é ná nɔ cɔ́ énɛ́ ɔ́ ɖo Benɛ́ɛ to mɛ. Hǔn a mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé Autorité de régulation de la santé ná bló wɛ ɖe. Mɛ tántɔn ná zé wɛ yě ɖe, bɔ La Priorité ɔ́, é zé dó ɖɔ, bɔ condition ɖětɛ́ lɛ́ɛ mɛ wɛ è ka ná zé yě dó ɔ́? Quotidien Le Meilleur wá ɖe tɔn bó ɖɔ mɛ jí ɖé mɛ ná nyí mɛ bó ná nɔ tántɔn énɛ́ lɛ́ɛ mɛ é ɔ́, acɛkpikpa gouvernement fixer condition énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ. Condition fixer wɛ ka ɖe din ɖo santé mɛ bɔ hwɛ ɖo mimɔ wɛ. Santé ɖokpó énɛ́ ɔ́, a nǎ yá tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé yě ná ɖɔ nú we ɖɔ mɛ jí ɖé vǐ kpɛví ɖokpó tíin bɔ mi ɖo mimɔ wɛ ɖo réseaux sociaux lɛ́ɛ jí, bɔ é ɖo azɔn jɛ wɛ, bɔ myɔ wɛ é ji. Hǔn yɛ kan énɛ́ mɛ ɔ́, gǎnhɔnyitɔ́ ministre ɔ́, mi nɔ e tɔ́ nyí fɔ ɖé wá ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ mɛ jí ɖé yě ɖo kwɛ́ byɔ́ wɛ. Éo, acɛkpikpa gouvernement ko nyi alɔ akɔ́n sín tɛnígbe lundi e wá yi é, bɔ akwɛ́ e è nǎ zé bó ná tɔ́jú vǐ énɛ́ ná é ɔ́, gouvernement ko ɖo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí bló wɛ. Hǔn le ministre mǐtɔn tɔ́ nyí fɔ ɖé rassure, l'enfant est pris en charge par l'État. Hǔn énɛ́ ní libérer bónú Benɛ́ví lɛ́ɛ ní yá wǔ ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Le Béninois Libéré, é libérer information ɔ́ ɖɔ acɛkpikpa ɔ́ prendre en compte vǐ énɛ́ ɔ́ ɖo CNHU. Hǔn mɛ e è ka ná prendre en compte din é, nɔví mǐtɔn e tamɛ yětɔn zɔn aji bɔ è nɔ ɖo carrefour mǐtɔn lɛ́ɛ gbɔn é, é ó nya yě ɖo Kútɔ́nu, bɔ yě bɛ́ yě sɔ́ ɖó fí ɖokpó bó bló wlí nú yě wɛ. Din ɔ́, totaligbé Kplakú wɛ yi, bɔ yě mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ é ɔ́, yě lɛ́ jɛ bo wlí nú yě jí. Ministre tɔ́ nyí fɔ ɖé met le cap sur Parakou wɛ Le Béninois Libéré é dó libérer information xó énɛ́ ɔ́ tɔn tɔn ná, bɔ toví mǐtɔn Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná yá wǔ ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Mɔjɛmɛ ɔ́, mǐ ná ɖó ɖo résultat examen yí wɛ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖe din é yɛ kan tɔn mɛ wɛ zɔ́n, bɔ Covid-19 ɖokpó énɛ́ sín yɛ kan mɛ ɔ́, yě ɖɔ vǐ mǐtɔn ná dín nú examen lɛ́ɛ ɖěbǔ, CEP wɛ a, BEPC wɛ a, bac wɛ a, master tɛnmɛ tɛnmɛ, licence lɛ́ɛ é ɔ́, ɖěe mǐ ná mɔ ɖo kan jí. A wlán vǐ towe sín nyǐkɔ ɔ́, bó wlán numéro tɔn kpowun ɔ́, è wá wlán duun é dín, duun é dín ǎ. Hǔn gouvernement acɛkpikpa é ná lancer zaanɖé din. Hǔn a mɔ ɖɔ le gouvernement lance bientôt le e-résultat, bɔ toví lɛ́ɛ ná tunwun zǎnzǎn din ɔ́. Le Matin ɖɔ mɛ jí émí ɖɔ bónú vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ní tunwun ɖo nation mǐtɔn mɛ, nation Kútɔ́nu tɔn mɛ ɔ́, fítɛ́ ka lancer BEPC ɔ́ ɖe. CEG Zǒgbo tɔn ɔ́ wɛ è lancer BEPC lɔ ɖe ɖo 9e arrondissement. Énɛ́ a mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé L'Autre Quotidien, premier adjoint au maire e Kútɔ́nu tɔn wɛ lancer BEPC Kútɔ́nu tɔn ɔ́ ɖo CEG Zǒgbo fínɛ́, bɔ vǐ e ka sɛkpɔ́ ɔ́, nɛ̌ wɛ nǔ lɛ́ɛ ka gbɔn? Le Progrès wɛ progresser ɔ́, e nyí BEPC énɛ́ ɔ́ mɛ, bó ɖɔ mɛ jí ɖé é sɛkpɔ́ vǐ lɛ́ɛ ɖo lundi, mardi é ɔ́, yě ɖɔ Mawu gbɛ́-acɛ, épreuve lɛ́ɛ ɔ́, ɖěe ɖo abordable émí wa azɔ̌, les épreuves abordables, bɔ è ka lɛ́ vɔ́ respecter gestes barrières lɛ́ɛ bǐ xwí. Énɛ́ ɔ́ jɛ hǔngbé jɛ gangbe nɛ́. Fí énɛ́ wɛ Le Progrès gbɔn, lo progresser bó yi yě mɛ e xwe bac lundi e jǎwe tɛnígbe din lɛ́ɛ gɔ́n, bó ɖɔ mɛ jí ɖé ado ní ma hu yě ó, yě ma vɛ́ sín ɖɔ mɛ jí ɖé ée bac jǎwe lundi émí ná jojojo wɛ ó. Yě nya la yě bó ɖo akɔ́n. Il faut rester positif wɛ émí ná ɖɔ nú yědɛɛ lɛ́ɛ. Ényí ɖɔ mɛ jí a rester positif bó ɖó diplôme towe ɔ́, énɛ́ ɔ́, hwɛ ná byɔ́ fonction publique. Fonction publique mǐtɔn din ɔ́, mɛ e ɖ'é mɛ lo ɖó diplôme ɖé lɛ́ɛ bó ɖ'é mɛ, nabí e ná ɖu é ɔ́, L'Économiste ɖe énɛ́ tɔ́n. Gǎnhɔnyitɔ́ mǐtɔn Mathys Adidjatou ɔ́, é wɛ tɛ́nkpɔ́n lo ɖe mǐtɔn grade, indice kpó critère d'avancement lɛ́ɛ kpó ɔ́, é ɖe tɔ́n ɖo L'Économiste égbé tɔn mɛ. Égbé sín Économiste ɔ́ mɛ ɔ́, è wǎ tɛ́nkpɔ́n bó tín tínmɛ toví tosi lɛ́ɛ wɛ ɖɔ mɔ̌likún mǐtɔn din ɔ́, é ɖo ta ɖe tɔ́n wɛ, bɔ è nɔ dó mɔ̌likún ɖo Benɛ́ɛ. Hǔn hwe énɛ́ tɔn mɛ byɔ́ ɖɔ jí ɖé, yě mɛ e nɔ nɔ nǔ bló bló lɛ́ɛ é ɔ́, yě ní kplé yěɖée dó ée nyí intersyndicat professionnel ɖokpó mɛ. Énɛ́ ná nyɔ́. L'Économiste ɖɔ énɛ́ ɔ́ nú yě. Yě ná ɖɔ élɔ́ ɔ́ nú we, bó ná ɖɔ mɛ jí ɖé, premier arrondissement Kútɔ́nu tɔn ɔ́, mɛ e nɔ nu ɖ'ayǐ é kpódó quartier ɖokpó kpó e dɔn yědɛɛ lɛ́ɛ hwɛgun, yě ko yi ɖokpó wegɔ́ ɔ́ ɖíe yě xweyǐgbe ɖo sɔ e jǎwe jeudi din é. Hǔn chef d'arrondissement, premier arrondissement Kútɔ́nu tɔn, nɔ e Ariette Seizonou Bello kpódó chef quartier Fínayɔ́ tɔn kpó, mɛɖaxó Gracien Zanwú kpɛví kpó din ɔ́, yě tlɛ ná yi. Ɖó étɛ́ wútu? Mi ná ɖɔ ɖé barrière wɛ è blǒ ɖo Fínayɔ́ kpó Tokplégbé kpó sín yɛkan mɛ, bɔ è nɔ yí kwɛ́ ɖo quartier we énɛ́ lɛ́ɛ. Kwɛ́ e yě yí ɔ́, é yi livi 6 jɛ jí, simli ɔ́, 523 000 jɛ jí. Din ɔ́, è nǎ bɛ́ kwɛ́ nɛ́ bó wa azɔ̌ ɖó quartier ɔ́ sín ali lɛ́ɛ jí. Quartier nǔ ɔ́ ka sɔ́ nyí mɔ̌ ǎ, bɔ toví lɛ́ɛ bɛ́ zǐngídi ɖo lundi 4 novembre 2019. Xó énɛ́ ɔ́, yě dó káká wá 13 février, lo wá yi préfecture, bó yi mairie Kútɔ́nu tɔn wɛ dɔn CA kpódó délégué ɔ́ kpó sɔ́ yi hwɛgun nukɔntɔn ɔ́ bɔ yě yi bɔ é kɔ. Amɔ̌ sɔ e jǎwe din ɔ́, yě wá ɖɔ preuve lɛ́ɛ sɔgbe, bɔ yě ná tɛ́nkpɔ́n bó ná yi présenter ɖo CRIET procureur sín nukɔn, bɔ ényí ɖě jɛ́n ná nyí ɔ́, yě ná tunwun. Hǔn la CA et le CQ convoqués ɖo énɛ́ ɔ́ mɛ. Matin Libre ɖɔ librement yě démontrer fí kwɛ́ lɛ́ɛ gbɔn, toví lɛ́ɛ sín kwɛ́ lɛ́ɛ gbɔn. Démonstration justice tɔn e lɛ̌ bló ɖěvo din. Ɖó mi ná tunwun tɔn hwɛ ɖaxó ɖɔ wɛ ɖo hwɛgbasá ɖaxó Kútɔ́nu tɔn ɔ́, dernier dossier ɔ́, é wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ ɖo bǐbló wɛ. Hǔn tunwun jí ɖé có ɖu transi hǔn yovo ɔ́ é wá tɛ́nkpɔ́n bó dó aji, lobɔ yě wá bɔ yě braquer yovo ɔ́, bɔ yovo ɔ́ xwe xwé gbe, yě braquer tɔn é ɔ́, yě hu yovo ɔ́ bó yí 7,5 millions ɖo yovo ɔ́ sí. É wá ɖɔ xó yětɔn din ɖo sɔ é ɔ́, yě condamné ɖɔ yě ná sɛn gan nú xwe 20, 20 ans d'emprisonnement. Énɛ́ ɔ́, yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, yě ka wá bɛ́ gan sinsɛn é bɔ yě ná lɛ́ lɛ́ kɔ, lo ná sɛn có ná jɛ te. Le Potentiel ɖɔ mɛ jí ɖé, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kún sɔgbe ó. É wá bɛ́ yɔ mì ɖe.